Molweni, malenzi tshomi zam. Namhlanje kaloku ndizothetha ngoJoe Sibanyoni. Ebesecourt kaloku izolo ibilityala likaKat Matlala and yena ke uyi-victim, uyaqonda, wayezame ukubulawa nguKat Matlala. So ke ngoku ke bekhona i-witness kufanele izochazela i-court into yoba kwenzeka ntoni. Uyaqonda ke. uJoe Sibanyoni shem bekufanele into yokuba wayibhatala, mhlambe waye wambulela. I think inoba waye wambulela because uJoe Sibanyoni kaloku uyaziwa uneteksi. Hey, ayibo nemali laa mntu. Ezobizwa ngoFerrari nje, he's owning iFerrari and yeah, efanele into yoba ambulele if zange ambulele. So ubhuti ke lo obeyi-witness ecourt izolo ke phambi koMatlala neenkabi zikaMatlala, uthi yena wayesebenzela uBidvest and then kufike uJoe Ferrari ke afike ehamba ngeFerrari ebomvu, ehamba nabantu bakhe ke abahamba ngeGolf 7 emhlophe. Fika hayi bayayibona le moto, aba bantu banemali ntontoni. Hayi uthi kuthe besezongena kwi-estate kwathi gqi i-BMW, kwavele kwehlika abantu abaphethe i-AK-47. Uthi hayi badubula, uthi thina ke mna ke ndandihamba uthi ke ucelelo yena wayehamba noMazibuko babaleka. So aba badubulwa basezimotweni ke ngoku. Hayi uthi badubula abantu abaphuma kule BMW. Uthi hayi sithe sisozimela ngoba kaloku kumnyama. Wathi uMazibuko, ayibo cele sesingaze sife ndoda, unesibhamu. Uthi ndakhumbula into yoba ndinesibhamu. uMazibuko ke uthetha isiZulu, akathethanga isiNgesi, so une-interpreter. Uthi hayi ndasikhokha, interpreter ke nayo itsho ayikhokhat. Uthi hayi ndasikhokha, ayikhokhat. Uthi hayi ndabadudula ndabaphusha. Uthi ndithe ndisombona omnye engena ngewindi kwi-BMW, ukhona oseleyo ngapha othi yifanja, utsho koJoe caba ukhona ongathi uyafa. Uthi ifanja, interpreter ke nayo, die dog, ifanja, die dog. Kuthiwa ungamkhomba lo esitsho. Uthi no kwakumnyama but one of ilantuka o-hitman aba wayetsho kanjalo. Uthi hayi nam ndayiravaza imoto, igcwele imbumbulu, side mirror yawa nje ezo zinto. Uthi kodwa ke kwafika amapolisa afika ke ayichola i-side mirror. Futhi ke nemoto kaloku ngoku seyinentoni, seyine-holes. Loo nto ithetha into yoba ke ubungqina bukhona, izofunwa le BMW ifumaneke futhi. So yeah, ibi-witness ke kusezoza ke i-CCTV footage. Kuyabuzwa into yoba le nto oyibone kwi-CCTV footage yiyo nale nto ichazayo. Uthi ncakasa yiyo exactly because kuyavela into yoba kwenzeka ntoni. So ke bethunana ke belinjalo ke ityala likaMatlala apho khona i-witnesses echaza ke le ise-witness eyi-security lena ibisachaza. Kusazoza i-girlfriend yakhe because imoto apparently yacelelwa girlfriend le naye aye wazama uyibulala. Yeyi kuningi. Ndiyabulela bantu bam, ndizophinda ndibuye. Thank you so much.